Ngisile Dlamini, ngisuka eShifudi langathi ebuseleni. Ngitela sibaye ngithi inkosi nayithinte ngemandla, nami ngathi ngemandla ngicali ke kude. Ngina 49 yeminyaka, angicali kude, angeda nakucala. Kusho ukuthi nje iminyaka kwesithathu. Solo ngitoti ngibukela inkosi lekushoko, ngifuna kuva. Nalabasele emakhaya ngithi abeke ngemandla ngabedile batodivela. Ngoba lokulalela kuthi bathite bathite ufuna ukutitele ngentodivela ngenkosi yethu. Ngiyayithanda nashifu wami ngiyamthanda. Ungakungilapha.